A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co krzyżują okoliczni trenerzy, co Erich powiedział o liderach sali, jako je metoda Ziggy na ściepnięcie basu. Siemanko, tutaj Erich. Dzisiaj cisnemy do Ligi Pokémon, bo dowiedziałem się, że w Kanto są cygarety w przecenie, a to na pewno zwabi mojego fatra. Dobra, to cisnemy. Jeruna, te szczury są nawet w jaskini. Otwieracz do krauzy też musi być, bo te hopy wszędzie piją. Kto to widział, żeby pod wodospad sam płynąć? Gist, dowej. Dobra, Gist, dowej, uwolnij Krakena, to polecimy na wierch. O Jeruna, o Jezus Maria, co to było? Gist, ja się zaraz pożygam, hopie, o Jezus, nie, przerwa. Jest ryba, Jeruna, nie, że capi, to jest ryba. O nie, Gist, tu już se sam popłyna, nie, ja już se sam popłyna. Ja już żadnego Krakena nie chcę uwalniać. Siemanko, widzę, że ciśniesz do Ligi Pokémon. Pozwól, że cię przetestuję. Ty dziucha, ale co ty masz za poza te coś ci Elżbieta Jaworowicz, to ty chcesz mi zrobić sprawa dla trenera, ja? I co to mi za żaba wystawiasz, ty? Wiem, że tu jest mokro i byś się chętnie chyciła jakoś kijanka, ale to musisz do Ziggy dzwonić. Ty dziucha, powiem ci, że te twoje doniczki już chyba ożyły, te co to jest za pukiel te? Dziucha, kaj ty coś takiego znalazłeś, co? Jerno, co to jest te? Tyś mu pukla nie czyściła bez 4 dni? Dziucha, jak ty się sprawami dla trenera zajmujesz bez tydzień, by się przynajmniej swoimi kwiatkami zajęła, bo one też potrzebują powoli programów TV. Widzę, że masz problem, to ci zaraz zaśpiewa Zenek, a skomentuje Midas. Nie, dziękuję bardzo. A co to jest za chata? Ty dziucha, co ty tu robisz, ty? Ja dam ci taki atak, który ci fest pomoże po drodze. To jak haja piaskową. Aby po tym ataku zrobisz taki syf, jak w układzie rozrodczym od Ziggy. Ty, a ty skąd znasz Ziga? Też mnie próbował zarazić syfem. Ty, a ty żeś nie jest trochę za staro na niego? I on powiedział, że ze swoim wyglądem to on już nie wybrzydza. Jeruna, ten hop się wszędzie panuszy. O nie, ten pierun się kitro w krzakach. Te hopie, ty myślisz, że ja cię nie widzę, te? Jak chcesz mi znowu pokazać Digleta, albo na mnie nażygosz, to hopie, to cię forfiter zeżre. A się ma pokazać ci mojego D. Nie, hopie, nic mi nie pokazuj. No dobra, to ci pokażę co innego. Te kolekcjonerska wersja magnesów na lodówa, co to ma być? Te, hopie, mam nadzieję, że to nie jest neodymowe. Jak przyjdziesz z tym do paczkomatu, to jest większe wykroczenie, jakbyś tam nasrał. O nie, to jest ten tępy grzyb. Jeruna, że się cieszysz, że mi Digleta nie pokazujesz, a tu mi jaja wystawiasz, ja? O pierunie, chyba się nadajesz na Liga Pokémon. A ty się nadajesz na szpital w Etoszku. Nie godej nic. Jak kukum na ciebie, to się nadasz. Ja do czego mam się nadać? Te, co, do trzeciej bali do żonglowania? To chcesz mi pokażesz jak gwiazdą, ja? Co to jest, hopie? Skądś ty to wziął, te, co to jest za krzyżowanie, te? Hopie, ty się skrzyżować żrafa z bebokami? Coś ty to na trytytki połączył? Co to ma być, te? I tej stąd, bo następny raz jak ci to obejrza, to ci gwiazda zrobię z życi. Walka się skończyła, ale ja mam dalej forfitra, co ci może zrobić amputacja za darmo. Pierunak, co tu za ludzie tu są? To ma być droga do najlepszej ligi? A ta też się tu kitro. Pieruna, co wy wpływanego grocie zbieranego? Co to ma być te? Siemiano jest jak jest Ela. Ja widzę właśnie po girach. Kurde, kolejna gwiazda. To do Hollywood ida. O, ciotka, fajnie. Czas zaloć robaka. No i elegancko, przynajmniej kogoś z rodziny ze spotkał. No pójdź, idziemy na ryby. Ty nie mam czasu. Ty hopie, po coś mi to wystawić? Co ty chcesz tym w pingla grać? O co chodzi? Te, co to ma być te? Jak byś się teraz icnął i ustawił dwuja, hopie, to by miało większe szanse na wygranie niż to, co ty żeś dał. Nie hopie, i ryba, no hopie, ty mi to dajesz do jedzenia. Ty serio chcesz, żeby się tu zicnął, ja? No nie, te pieruny tu mieszkają. Chyba obejrzymy, jakie Pokemony są po drodze do Ligi. Stury, Oile i Stury. Pieruna Jezek narzekał na Johto, że tam je fauno i flora słabo. Coś ty za żółwia wzięła, jak tyś mu dała te 2 armaty? Co to jest? Aby jakaś żyrafo cholera, która może żółwia z armatami, te, co wy tu krzyżujecie te Pokemony, już nie możecie się czym zajmować? Ja się boję, czym mój fater by się zajął w Kanto, jakby mu się interes z cygaretami skończył. Pieruńska patologia. A Jazdek narzekał na poprzednie rośliny. Jeruna, ty hopie. Jazdek za dużo razy widział American Pie i on nawet nie chce wiedzieć, do czego ty tej gęby używasz. Jaki srogi krab, łopieruna. Hopie, to wiele ten krab na pakerhali wyciskał te. O, i je ten nagrzany łeb. Krowie albo szczury, albo oile, a ci mają fest dziwne krzyżówki za to. No hopie, powiem ci, z takim grzybem to chałupy już nie sprzedasz nigdy. Hopie, to jest do wyburzenia. Pierun jako srogo kuczka tej. No obejrzymy, co mają jeszcze ciekawego tutaj. Powiem ci język za tym, żeby na korridzie zamiast byka tego kunia wstawić. To dopiero by ludzie pitali. Dobra, idziemy. Witaj, widzę Pokémon.
Widzę, że twoim marzeniem jest zostać najlepszym trenerem. Ja? No, aby co ty fandzolisz, że szukam fatra, bo mnie cygani na biznes te. A mąż 8 odznak. Chyba 8 sal psychiatrycznych, bo co jedno salo to lepszo. Albo to były gołębiurze, albo fanatycy robali, albo w kręgielni kajmućki i koty były, albo na fajerze na furani z bebokami. Niedoszłe gwiazdy telewizyjne. Jedna robnięto, co się w latarni zawarła. Chłop ze sklerozą, co nie doszedł do Kamilka. Dobra, to źle brzmiało. Albo dziołcha, co ma zol 1502 wesali. Obie byś tam świnia wpuścił, to by też zdobyła wszystkie odznaki. Ty się o takie pierdoły mnie nie pytaj. Dobrze, możesz iść. Ja dzięki. A wy co? Kukamy się na ciebie. Jeruna, ja nie chcę iść na wierzch, bo ja się boję, że to jest coraz dziwniej. To jest Victory Road, to jest droga zwycięstwa. A Jezek narzekał na 8 sala, a to jest droga zwycięstwa, ale chyba w remoncie Jeruna Bytom nie jest tak rozkopany, ani centrum Poznania. Co to ma być, te? Kurde, jakieś drabiny w jaskini, kto to widział, te? Droga zwycięstwa, ale chyba alkoholizmu, te, bo to wszystko zniszczone. Co to ma być? Jak ja na wierzchu spotkam jakichś łozarciuchów, to normalnie tego fatara wcisna do Simsów, kiepna go do basenu i wezna drabinka. Ej, widzę, że ciśniesz do Pokémon League, a próbujesz się pozbyć syfu od pewnej mućki. Opie, możesz mi zaoszczędzić takiego fanzolenia? Wyciągaj co możesz, szybki szpil i cisna dalej. Dobra, pokazuję ci mojego metapoda. Opie, błagam cię, nowy szpil. Ja ci powiem, że ja życzę wszystkim frelom, które pójdą schudnąć, żeby miały dokładnie takie jojo jak ty. Żeby one było ino w miejscu. Powiem ci, że normalnie bych się zdziwił, jakby to obejrzał, ale za dzisiaj już tyle krzyżówek Pokemonów widział, że to ma taką długą szyja, w ogóle mnie nie dziwi. Jeden, żeś mnie pokonał znowu. Znaczy, jest zaskoczony temu. Ty w ogóle, po co ty ciśniesz na to liga? Opie, tam rozkręca taki biznes, że moje magnesy będą na każdej lodówce. Ja, jak tak na ciebie patrzę, opie, to ty masz łeb do biznesu, na pewno. Ten region Kanto to zechce trochę inaczej wyobrażał. Pieruna, to wygląda jakby to z drewna postawili i ledwo by żyło te. No nie, to jest liga ozarciuchów pieruna i każą mi gorzoła żreć albo co innego. No nie, nie, ja to fanzola, nie. To mamy te, co, ja mam za duży ping, że to mi się nie ładuje. O co chodzi pieruna? Dobra, nic, chłopcy i frele, to by było na tyle. W następnym odcinku już będzie stricto Liga Pokémon. Jak trochę dłużej to trwało i zrobię tak, że Liga Pokémon będzie w całości. Gdybyście obejrzeli, to zrobię dla familii. Dzięki, żeście byli, dajcie suba, szłapa w górę i do następnego, cześć.